Ibá Ar Vision News. Aijja 11 tarík Me 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Buddhist hóur ókkol ar hodún hodún maincé Bormár Musólman ókkolór kélaf ze fózzatua goijjé, íbaré Bormár hókumote nize baze goráiye buli Thailand Bangkokor Foreign Correspondent Clubor mocuwarar mazé gelle bicíbbare Dhoktor Mongzaniye boyan goijjé. Bormár mazé koum uggúare nosól sáf goríbar ze fózzatua goijjé, íba Kembodiya Pol Potor mazé goijjíl dé íba loi borabor óiye buli yó hoiyé. Bormár mazé Musólman ókkolóre zetodin fán alok goríbar karwai gorát táibo, etodin fán decór mazé fózzat nofúraibou buli yó hoiyé. Fózzat ibá Bormár mazé dhimokresi bodoledde hálotor mazé zibbator wokto buli Burmese Muslim lidar U Myo Win-e hoiyé, zibá Rengunor mazé Esmail hoóde elómor NGO uggúare sola. Íba hás gorí Bormár Musólman ókkolór torfótti mocuwara ibár mazé házir óibolla aiccé. Bormár hókumotor zimmadar ókkole hoiyé dé, ze fózzat óiye íba koum duwár mazé fózzat óiye dé. Lekin endilla no, íba Musólman ókkolóre nicána banai ettorfiya hamla goijjé buli yó hoiyé. Buddhist somaj ókkolór soddar ókkole Musólman ókkolóre deí nofarí, hoijja tuwai, siçí ókkol bari misá hotá uskai di zulúm goríyene e fózzatua goijjé buli yó boyan diyé. Gelle bosór Arkanor mazé Ruáingga ókkolór kélaf hamla goríyedde, Bormár oinno zagar mazé Musólman ókkolóre hamla gorí Musólman ókkolór dilor mazé perecani edde dhor golai diyé. Ehón bout Musólman ókkol nizor janor edde malor hefazotor babote bicí sintat asé. Ehón Rengunor mazé hár Musólmanor elakar mazé Musólmanottí nize baze raitta cántir diya foré. Ar fottí din Musólman ókkolóre januware hamla goríbo dé yíanor dhomki ókkol át asé. 2015-or age 2008-or ain kanunoré bodolibálla NLD-r lidar Daw Aung San Suu Kyi-ye hidayot goijjé. Rengunor Mikasa hotelor mazé ain kanunor babote 3 din fán mocuwara gorí baade pres konfarensor mazé Daw Aung San Suu Kyi-ye hotá yían hoiyé dé. Sáicca federal ettefaki dec bonibálla ziín ain kanun bodolon sá, íinoré bodoli baade 2008-or ain kanunoré estemal goríbálla bicí muckil óiye dé yíanolla bodola forer buli yó hoiyé. Duniyar mazé 2008-or ain kanun íbaré bodolibálla bicí muckil ham buli tujurubakar ezzone hoiyé dé hotá yían Daw Aung San Suu Kyi-ye boyan goijjé. Íin baade Chiang Kai Phuanpyo parti torfótti 2008-or ain kanunoré bodolibálla mon táile NLD-r partir torfótti fúañti sát di zaibou buli yó Daw Aung San Suu Kyi-ye hoiyé. Ain kanun bodolonor mazé insáfor bolbola aibó ar decór bútore cánti yó aibó. Endilla bodolibálla báfe de októt parliamentor bútore asé dé militari 25% íinolla yó báfi za foribó buli Daw Aung San Suu Kyi-ye hidayot diyé. Arkanor Ruáingga ókkolór kélaf fózzat goijjé dé íbar zoriya ze Ruáingga ókkol neiliyéne Asiyan dec ókkolór mazé giyói íinolla buli Asiyan dec ókkolólla perecani boni giyói. Ar dhimokresilla edde insáni hókolla abas dille Daw Aung San Suu Kyi-r muk ó bon ói giyói. Ruáingga edde Buddhist ókkolór mazé fózzat óiye dé íinor babote bout bosór lóti ham gorédde NGO ókkole eteraz edde húñciar gorí dil, lekin ruki nofaré. Lekin fosímor dec ókkole Bormár kucícoré istekbal goijjé. Siríf ekkán dec Indonesia, ziyánor mazé duniyar bekkúnottú ara Musólman bicí, yíane Bormár hókumote ze torika loi karwai gorér, íinor mazé bicí guccá dahár. Bangalor doijjar mazé ze boiyarúa fakkár íba tuánor mazé bodoli Bormár uzu mari faribóu buli moósomor babote kiyas goré dé zimmadar ezzon U Kyaw Moe Uye hoiyé. Amerikar Hawai edde Nevir thaifun nozor raké dé sentaror hotá mozin Meir 15 tarík raitor nicí 1 baze Bormár doriyar hañsar elakar mazé tuán baibóu buli kiyas goijjé. Tuán íba hom az hom 1 góndhar mazé 103 mail lóti báñgibo, ar doijjar faní 6 fitótti 8 fit lóti uore mikká uçí baade maincór gór duaroré nuksan gorí faribó buli yó hoiyé. Zór beci ói doriyar hañsar elaka zomin nise asé dé ikká 2 góndhattí 4 góndhar bútore faní uçí faribór andacá asé buli yó hoóiyene huñcár gorí diyé. Tuán íba Arkanor uzu muk dedde yíanolla, ziín niki Arkanor mazé gór duar sára asé, ítara sánir nise foóñsanan bicí zoruri. Ar UNHCR ottí 6 lak lóti maincólla emarjensi modot ókkol laibó buli elan goijjé. Zodi tuán óile gór duar eri diya fore dé hálotolla, háibar faní ezzonolla ek gelenor dóre 3 dinolla, 3 din fán hóram noó dé hána ókkol, betri, rediyo, toóc, dabair bokcó, modot magi faribán, wísel, mukór mazé bon gorí rakíbolla mask, plastik ar tep ókkol, touliya ar nizottí hámica lage dé endilla saman ókkol. Ar pleyar, doóñ, mattul, zoloi, hórot, randhábara goríbolla saman ókkol, decór mep, selfon, íin ókkol nize lot faa dé endilla zagar mazé rakíbolla huñcár gorí diyé. Zodi modot nofaa dé endilla zagar mazé óile hom az hom 2 háftalla hána fina lon saá buli yó hoiyé. 1982 decóttar niyomor mazé zibá niki hás gorí musólman ókkolóre decóttar hókottí maárum gorí felaiyé, íbar mazé tinnán hás niyom asé. Foóillaganot decóitta hoóde íba decór hás koum edde decóitta banaiyé hoói dui dhilla asé. Decóitta banaiyé hoóde íbar mazé age gorba decóitta buli hoói estemal goijjíl. Decór hás koum hoóde íba Bormá edde Briticor foóilla lorair 1823or agottí Bormár mazé ziín táikkil íinoré. 1823or baade ziín góille íin zodi hás decóittar nosól óileyo íinoré mana nozá. Dusára, Bormár azadir 8 bosór age 1940 Januarir 4 taríkor baade Bormár mazé táki aiccé dé ítara decóitta bonibálla dorhás gorí faribóu buli leikké. Dorhás yíanor mazé báfi baade ítara ijazot dile manúic íba é decór gorba decóitta boni faribóu dé. Íba decóitta nóbone. Lekin éndilla dorhás gorí gorba decóitta boni baade tin nosól ítarar nati, ítarattú zodi sábut furafuri tákile decóittalla dorhás gorí faribóu, toi baade báfibou. Éndilla decóitta furafuri boni baade yó Bormár hás koum mabafottí óiye dé éndilla ek nombor decóitta noó dé, yíanor zoriya zetúnot saá etúnot decóittar hók yían wafes lofélai faribóu buli yó leikké. Iín óiye dé Bormár 1982or decóitta bonibár kanun. Pakistánor mazé házar házar manúic dhái bañdí bút dibálla zai baade yó Karachi mazé de Pecówaror mazé urustul óiye. Guatimala mazé 1980t nosól sáb karwai goijjíl dé yíanor hosúrilla agor militharir lidar Efraín Reyes Montt-ore 80 bosór ziyólor hókum diyé. Sinar Guizhou elakar mazé ges fuçonor zoriya hom az hom 12 zon manúic moijjé buli reportot hoiyé. Bangladecor hossíla de fektorir bilding fori zai baade aijjó lóti 1050 zon manúic mora nelaiyé ar 17 din baade miyalaf uggúare ziyañta nelai faijjé. Buddhist ókkole hámla goríbou dé yían Bormár musólman ókkole perecán zahér goijjé. Óukeñr mamla baade ehón Rengunore nicána bana zar buli yó hoiyé. Iín óiye dé RBCNor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.